Салам-маршалла ду шуьга, лераме накъостий. Нохчийн мотт, истори кхиоран институто дакъалоцу «Ас оьшу нохчийн маттахь» цӀе йолчу боламехь вай шуна доьшур ду Хатоев Ӏабдулхьамидан «ГӀаргӀанийн илли» цӀе йолу дийцар. Де дика хуьлда хьан, сан хьоме Уми, халла хӀора дешан дакъа къастош, дийшира кӀант. Цецваьлла ненене а хьоьжуш, Умина-м лаьара нохчийн маттахь довха, эсала, мерза дешнаш хазийла. Немцойн маттахь яздина, элира Султана, немцойн мотт хьехархочуьнга хьоьху гӀой со. Ненанас ца оьшу бохушехь ара иккхира. Уми ца кхетара. Цунна цкъа а дага а ца деанера кӀантана шен ненан мотт бицлур бу бохург. Уми ойлане йуьйжира. Цунна дагадеара 43-гӀа шо. Дагадеара цхьаъ бен воцу кӀант ша тӀаме новкъа ваккхар. Дагадеара вокзалехь дуккха а нах хьаьвди-бевди лелар. ЦӀеххьана, бакъдолуш санна, цунна хезира шен кӀентан аз. ХӀетахь оцу шийлачу Ӏуьйранна дега йохъенца бехкадолу. Нана, ас дуй буу хьуна, со юхаверзор ву хьомечу баьмнашка, даймахке. Вочу ойланаша некхе лазар туьйхира къеначу Умина. ГӀийла делха доладелира ненан дог. Чу волушехь кехат схьаийцира хьехархочо. Де дика хуьлда хьан, сан хьоме Уми, гош тӀебуьйлура хьехархо. Муха Ӏаш ю хьо? ДагавогӀий хьуна со? Ас яздо хьоьгара могӀанаш, гӀийла велха а йолуш. Хьуна ма-мотталахь, шелехь, гӀелехь, массарна а вицвелла, хийрачу нехан неӀарш кечъеш со лелаш ву. ХӀан-хӀа. Сан цӀа а, доьзал а маше а ю. СинхӀайтта мо гӀаттийначу дагна езарг эца йиш ю сан. Амма бац сан даймохк, мел дукха ахча даларх и эца таро а яц. Со хедира цунах фронте дӀа ма-вахханехь, 43-гӀа шеран декабрь баттахь со йийсаре вигира мостагӀаша. ТӀаккха концлагерь. Французаша цу чуьра ведда Къилба Франце вахара со. Зуда ялийра, ткъа цул тӀаьхьа цӀа ван дага а ца деара. Сан къизачу кхолламо со ца кхачош хӀун меттиг йисира? Ах дуьне теллира ас, айса лоьху синтем ца карош. Ткъа дукха хан йоцуш ИстамбулгӀахь цхьана некъахо кхайкхира соьга. Вай санна кхайкхира: «ХӀей!» Некъаш хедош со тӀаьхьадира цунна, амма тӀегӀоьртинчу машенаша некъ бихкира сан. Со миччахь хиларх суна тӀаьхьа уьду и тамашийна аз: «ХӀей!» Набарх воккху цо. Цул тӀаьхьа ас ойла йира, сан нана яйина соьга кхойкхуш, даймохк бу шен тилавеллачу кӀанте мохь бетташ. Цхьана маьӀӀергонан цӀа а вогӀура со хӀетахь, сайн хӀуманаш дӀа а хьарчийна, кехаташ кечдина, тохавелира, тӀаккха ца хӀоьттира со, со дӀавоьдуш, къона, могуш, хаза ма вара, ткъа бакъо юй сан, къежвелла, къанвелла, вочу а ваьлла вухаверза. Масийтта шо хьалха эвлах елира адамийн тоба. Царна деза дара шаьш дӀавуллург дийна ву, вац ца хаара. Уми дуьхьал яра, цо декхарш дора моллега. Амма гӀиллакхо лоьхура дийна верг дӀаволлар. Нагахь цо даймохк дӀатеснехь, нагахь иза тӀепаза вайнехь. Иштта дӀавоьллира кӀант. Умина хетара шен кӀанте болу безам лаьхьте берзийча санна. Амма и тешара, цо сатуьйсура, туьйранахь санна цхьа тамашийна хӀума хиларе. Ткъа хӀинца хӀара кехат. ХӀаъ, хӀинца цӀеххьана кхийтира Уми шегара даьллачу гӀалатах. ЦӀа воьрзур вац цуьнан кӀант цкъа а, вистхир вац цуьнга шен дай маттахь. Схьагарехь велла цуьнан кӀант, велла тоххарехь. Оцу ойланах Уми гӀийла къурдаш дан юьйлира. БӀаьрхиш цунна садукъа дора. Дерриг а дуьне бӀаьрхишкахула даьржинера. Ткъа и дахе юхаязйи-кх геннара стигала бухара схьакхаьчначу маьхьарша. Иза хьалахьаьжира. Бехха могӀанаш дина цхьа Ӏаьржа тӀадамаш дара цигахь гуш. ТӀаккха цунна хезира цхьа тамашийна аьзнаш. Иза дара дуьненахь уггаре гӀийла илли, даймахках къаьсташ гӀаргӀулин илли. Баркалла, Дела реза хила.